Gira la regla mientras envuelves la cinta. Pasa la aguja e hilo por este lado del pétalo. Hola, hoy vamos a crear dos técnicas de rosa, con ayuda de una regla y con aguja e hilo. Vamos con los materiales. Primera técnica. Cinta satinada fucsia, cinta satinada verde, tijera, encendedor, aplicador de silicona, regla. Coloca la cinta fucsia sobre la regla de esta manera. Sujeta con una cinta adhesiva para que no se mueva. Envuelve. Observa que la cinta pasa por encima. Gira la regla mientras envuelves la cinta y cortar. Coloca cinta adhesiva para fijar. Así queda. Coloca cinta adhesiva de doble cara en esta parte. Retira la cinta que sujetaba. Sacar con cuidado la regla del interior. Se enrolla la cinta al principio con ayuda de unas pinzas. En esta parte ir pegando sin apretar. Soltar de a pocos para que los pétalos se abran. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, doblar en dos, cortar con la forma de la mitad de una hoja. Hacer pequeños cortes en su borde. Sellar con el fuego. Y también marcar las nervaduras.
Aplica silicona en la parte satinada. Pegar debajo de la rosa. Repite lo mismo con 4 sépalos más. Así queda. Segunda técnica. Necesitamos cinta satinado rosado chicle, aguja e hilo, encendedor, tijera, aplicador de silicona. Toma la cinta rosada, doblar en 2. En esta posición cortar la punta en forma de curva. Así queda. Sellar el borde con el fuego del encendedor. En total son 12 pétalos. Toma un pétalo. Pasa la aguja e hilo por este lado del pétalo. Cuando llegues en la mitad, coloca otro pétalo encima y continúa cosiendo. Repetir el mismo procedimiento hasta acabar con todos los pétalos. A medida que avanzas, vas jalando el hilo. Coloca la parte satinada en el mismo lado. Jalar el hilo. Y hacer 2 nudos.
Aplica silicona en el pliegue por el lado satinado. Enrollar. Coloca una brocheta si deseas para ayudarte. Así queda. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.